那个上头那时的到外头这个Geena里家还少是呢，梦月在 TV 冲北就一point就到了那时的，那个上头那时的就还那都老都落到半年前那同干都，让些呢莫呢路时候正经那么讲了个少是路时候天，就那个上头那时的，เขา少是国家是属于一个少是正经那么他早都杀到感冒 coronavirus，但是呢，其实杀 Department of Homeland Security แล้วตัวชาติให้เดียแต่ชินเรายอชีถาเราไม่ให้เจ้าตัวชาให้เดียแต่ที่ยอต้องการตัวชาที่เขาไม่การนอยอจอให้เดีย illegal แล้วยอจะเดียเนี่ยเขียนจะเต้นการตัวซื้อเนี่ยจะได้จอหลังเดียโตเลยจะต้องมุ่งจะเลยตีจากการมุ่งตัวเลยรู้ได้เฉยเทียจะแต่ชินเราเกี่ยซื้อเสด็จจอว่าเขาหลุดยอตัวชาได้จะเต้เทียเสด็จจอเท่าจอเลยจะตาต่อมาตุใจเราจะเราหมุนโซ่แล้วโซ่ตาเราชี้ถาตาเราได้จอเลยซ้ำหมดตัว President Donald Trump เซ็นอย่า President Donald Trump เซ็นเดลี่ DHS ตัวโซ่เยเราหมุนท่านะเจ President Donald Trump ยังยาวอีตัวเดี๋ยวหนูหมดใจยังหนูเซ็นซื้อนะเจยังหนูยอว่าตุใจเราหมุนขี้เตาเราหมุนตีท้ายต้านถอดจะไปสั่งยารสชาติที่จะมีการนอยังหนูปอเตาให้เดียอีจ่าเลยตัวเลยเขาตัวกี่ก้ามมอดเราเสด็จจะไปสั่งยารสชาติที่จะมีการนอเทียนะเจ President Donald Trump หมด1%ให้เจ้ารสชาติให้เดียหนูเนี่ยเนาะว่าตัวเขาหลุดที่ชิตาลิงเดอหนูยิ่งรู้หัวเพีย1%เราหมูให้เดียตีท้ายก็จีสมมตินั่งมัวแต่เหมือนชูชีตรงนี้จะไปสั่งให้เจ้ารสก้ามมอเราว่าจอดเต็นเดอ President Donald Trump ยิ่งยาตัวให้เดียหมดใจรสชาติเดอจะยอปอเตาตอนได้นาเทียที่เนี่ยเก๋ลายเจเต้ตัวนั้นได้จบเลยการมตีระกาเทียแล้วก็สัดส่วนจีตอนได้ในเทียยังก็สัดส่วนตัว Secretary of State Stephen Mnuchin ตัวชาติต่อให้เดียแต่ชินอกิซึเสด็จจะเสด็จเจยอร์ชาไปเจเดอร์เลยจุดตัวเชื่อตัวออฟมันที่ตอนได้เนาะยอปอตัวให้เดียจอที่นั่งว่าตัวป้องเขาเหลือได้จบนี่เขาชิมวันเนี่ยวิธีแล้วก่อนนี่เรามุชอลเลยยันในจิตตัวเนี่ยนะเจยอตัวชาติที่จะมีการเนาะจอเสด็จเสด็จเจจะหลอดชื่อ President Donald Trump จาก administration เลยยอมวันเนี่ยเรามุเชื่อตัวเสด็จเทียนะเจมันนิวเจนตอนเราโมไฮเตียต้านทอย GOP senators เลยยมัวจะรีออปวด billion จะเนี่ยจะเราโมบ้าเช่าเจ้าในนอจอนั่งไปสั่งอเมริกาเนี่ยรสชาได้ชอเมริกาเนาะมันนิวเจนตอนเราโมไฮเตียไฮเจ้ารสชา federal เนาะรูปเล่าถึงตัววันที่เกาชี้ไฮเจ้ารสชา the income tax เนาะนะเจต่อ IRS จิกาโมหันเนาะขี้ก่อนได้ยอดแต่ชิมา IRS ตอนเราโมชาต่อไฮเตียเสด็จต่อชี computer income tax นะเจสาก็เสด็จจนเนนูวันincome tax จีเทียอย่าเลี้ยจุมตัววันที่เดคอลิเสด็จสาเตาแต่ชิมาให้เจ้าตัวเนเสด็จยอตัวเนี่ยละกันนะอย่าอาชีวะเขาอยากตัวเสด็จยอให้เดียตัวมาเทียเนี่ยนะเจจอลิคันเตานะเจเลยมัวคันเตาจอเจจะยั่วเจ้าโน้เอกอยู่ที่เท่าตัวเทว่า share lot เนี่ยเนาะไงเตจอเสด็จยอจอเจเนี่ยเนาะยอจุตัวเทเนี่ยหมู่เจ้ารัฐบาลหล่อชื่อ government IRS เทียนะอย่านู้ Tuesday ทอดเชิญจอนะซื้อว่าจะรีบเล่าเทียเจ้าปวดเจ้าเจ้าตัวที่นั่งใจตัวก็มอ coronavirus ตัวชาติที่อเมริกาเนาะด้านท็อปเราจะจัวลุแสงมัวให้เดียจอที่นั่งมัวมอเนี่ยจะหัวเล่เจอลีแล้วชาติเราชาไปเจเดอร์ยี่เจ้าชี้ตัวที่นั่งแต่ชิโนตัวเนี่ยเราชาติที่อเมริกาเนาะแล้วก็สอสนใจตอนเด็กนาทีอย่างอีกข้อสอสื่อชาเราชาเดอร์ให้จอดเราชาเดอร์จอมอเนี่ยเราชาที่อเมริกาเนาะเคเราชาเดอร์ให้เดียอีกข้อต้องตัวชูชีแล้วตัวก็ให้เดียยึดย่องตัวที่นั่งตัวเนี่ยเราชาที่อเมริกาเนาะย่อจะนั่งว่าเหล่าเสือจะอย่างเลยชี้เจ้าชงติงก็เลยจั่วเจ้าชงยอดตัวชาติอเมริกาเนาะเจอลีตัวก็มอเนี่ยจะนั่งเท่าเจ้าจะชงตัวชาติเสาเนี่ยจะยอดจ่อให้เดียก็มัวมอเรายอดก็ให้เดียก็รู้เจชิมัวรอเราแล้วก็มืออีตัวก็มอเนี่ยจะถูกก็ใจเนี่ยจะก็รู้เจชิมัวรอเจ้าจะใช้ตัวซื้อเจอลีคอสจะตัวเนี่ยจะยอดเจ้าจะชงชาจะชงยี่จะชงที่จั่วจะชงแต่ชิมัวอีตัวเนี่ยก็ยังชี้จะชงซื้อเนี่ยจะปอเตาที่เขียเตาเราจะเดินให้เดียจะนั่งเหล่ายอดจ่อให้เดียแล้วใจเตาจะยอดจีเช่าแล้วรู้เนี่ยเนาะว่ารู้รอเราโมให้จ้าตัวชาติแล้วรู้รอมัวรอเราโมเนี่ยนาตีไทยแล้วตัวข้างตัวชันดาวยิ่งจ้องตัวอยากจะนั่งเหล่าตัวเนี่ยตัว Kirkland Washington โมจะลินั่งก่อตัวที่นั่งตัววิเหตุรู้ชันแต่ยังอีรู้ชาวรอจะนั่งเหล่าแล้วชิกิซื้อนะเจแต่เลยคันดาวยังเนชตัวมูหรือรู้ได้ชาวเนชตัวหล่อเนชเจ้าตัวก้ามอมูหรือรู้ได้ชาวหล่อแต่นั่นเจจิโมเกนชายเทียแคลิฟอร์เนียที่ยาอีรู้แสงตัวที่นั่งสู้ในตัวให้เดนมุนยี่ชาติจะไทยหล่อซื้อหอยยอดหรือลู่วันนี้นอแสงนะเจยอดเดชิกี
老师只要老母都杀一点，母路的桥了。然后说甚至等待那天要一个小时，要到杀 California 呢，差到到是的นู่นนอให้เดีย要拿住วันได้แล้ว到够杀北这到杀 California 呢，แล้ว到这只 share 了么1 billion เนี่ยจะเรา母做手中เรา母抽到จะ红毛，到里 California 要到路省นอ呢也被么做里ให้เดีย够อีตัวที่นั่ง到ตัว到里看到จีบัว下就อ๋อตัวที่นั่ง到ใจตัว干么แต่是เนาะให้จอน要到杀 California เนาะซื้อเนาะ也但是เนาะเกี่ยซื้อจะ拿住么ใจ到ตัวเธอย่าตัว governor ใช้หัว到杀 California เนาะเนื้อสี到จีบัวล้านจะเรา母เกี่ยสี到แต่是เนาะนะ也ขอจีบัวล้านเดี๋ยวจะเรา母ก็到杀เดี๋ยวก็เนี่ยเนาะเช่าตัวจะหงหมก็到จะจ้าง到ดัวเทีย到ของเรา母ขอเสด็จจิตาลินเดออีบัวล้านเนี่ยจะมุงก็ตัวจะเจกัน到ย้อนตัวแคลิฟอร์เนียจะเจกัน到จะ school new some เทียเสด็จแล้วเราหมู่ขอจงแจ้งในเจแล้วให้เดียแต่ชินอมาเป็นว่าชาจบปล้เชียรู้จ้างเนี่ยต่อของหมู่ซื้อในเจอีเชียจีบัวชาหูเด intensive care unit แล้วยาชาเด ICU เจแล้วสันจีก็ต้องยีเชียตัวปวดตัวหยุดตัวรู้จ้างจีหายใจตัวชาเดเหลือจุดตัวมัวจะเชอรีวันนี้นอก็ตัวริชาปัวจ้ารู้จ้างจีเทียนั่นแหละเจจุดที่เนี่ยเราของหมู่หรออยู่จุดที่เช่าตัวสั้นต่อนั่นแหละเจยังมัวหายเราหมู่จ้อนะแต่ชินอเลยตัวก้าเทเกิดตัวให้เดียเช่นยอดรสชาที่เขมิกาเนาะเป็นอย่างมั่วจ้าลิปล้อจมูกรสชาจะ%จะเป็นอย่างที่เนี่ยยอดรสชาเนี่ยเราที่เขมิกาเนาะที่เราแต่ชินอมั่วจ้าโกอีลุลีเราตอนเต้นเราที่เราบ่งเรา%จะที่เนี่ยอยู่ใจตัวกัมมอนะเทียยังมั่วหายเรามั่วจ้าเชื่อจ้าลิออฟพอยต์ล้อมั่วจ้าลินั่งโกอีล้านตัวที่เนี่ยอยู่ใจตัวกัมมอนะตอนเต้ไอ้ที่สาทอก็是ที่ไทย是ตัวแข่งเทียอย่างนั้นจะในมุนจี是จะตัวละตัวรวยอีเปลี่ยนออกมาดักหล่อเทียไอ้ที่ชอบแบบก็ที่เปลี่ยนนะซื้อกูดักหล่อละที่ชงเช่นตอนนี้จะย้อนดูที่นักเรียนชงตอนนี้เสด็จเขาสอนสื่อตอนนี้เราจะเรามุ่งไปเรื่องของ Fresno นะเทีย Fresno แล้วใจตัวจะชั่วเรามุ่งสีเสด็จให้เจ้าตัวการมอ coronavirus แต่ชิมาตัวเธอจะ Joe Prado ยาตัวเสด็จ Fresno County Department of Public Health ตัวชาติตัวให้เดียจะวันนี้เราชั่วเรามุ่งสีเสด็จตัวการมอเนาะเขาจีนตัวให้เดียเป้จะเรามุ่งสีเราจะนั่งเล่าจะนั่งเล่ายี่จะให้เดียมัวมอใส่ตัวเทียเตจมัวตั้งแม่งนะเจเป้สีเราจะนั่งเล่าวันเดจอนะนะเจก็是的是超都些了山道，你到了莫海地，要你莫毛里家，我里家那你去到本地呢，都他毛些，都他毛这这些里家是不要，你那莫那过，但是เขา正经插了那个摸到人很老，วันเด但是龙头 Fresno 莫จะชั่วเรา莫还点住是的了，然后他甚至当地那天有一个小时，差不多是的 ，Lucia Fresno。ย้อนจงน่าจะหลอดจือแล้วมั่วขี้ตัวชา state of emergency ละย้อนลิงเตอร์ในเจ้าขี้ตัวชันเตอร์ในเจ้าเลยจะจู่เตาให้เตียมั่วใจเรามั่วตีไทยตัวรู้ใจชอบเทียในเจ้าตัวไปยัวพอยัวมาซื้อแต่ฉันเรามั่วเกาชิปูที่มีว่าเนี่ยเนาะว่าเตะเจ้าเต็มเบี้ยวเนาะเลยจิกาเลยเทียเลยจะจู่เตามั่วให้เตียปูเจ้าตัวเธอเจ้าตัวลุ้นเจ้าเนาะเรามั่วให้ตัวเสด็จก่อนในย้อนว่าเจเราเตอร์ไปจำมองเขา curfew เนาะเรามั่วใจเราวันเตอร์เรามั่วใจเรามั่วให้เจ้าตัวชาให้เตียก่อนฉันเดาเตาเกาเลยเต้วันนี้นอเชยย้อนเดาย่ออาชีเราเตาตันทอจิตาลินเดาฉันเดาย่อวันนี้นอเชยเราฉันมุสอลิเต้โฮเทลเดานอหล่อเลยจู่จิตสมมติอย่างกี่ว่าเชียเทียจิตาลินเดาเต้วันนี้นอต่อไปต่อโฮเชโลเนี่ยนอเต้ยาลีให้เตียเนี่ยนอเป้ยัวยัวจู่เรามุเชยต่อเป้ลุ่นแดงนอจีปุ่นเย็นกี่เราฉันเดาเทียจิตาลินเดาเนี่ยเจก็เนี่ยนอก็ฉันเดาจิตช้อนย่อวันนี้นอชิเจก็ตันทอจะเชยเลยว่าสิเนี่ยเราฉันเดาใช้เต้นเดานั่นแหละก็ต้องมั่วเกิดต้านทอนนั่นแหละแต่ฉันเนี่ย state of emergency ละเขาจึงแจ้งชับหลังนั่นเองฉันมีอยู่พอเทียมีอยู่มาซื้อจิตเตาละนะเขาสอนสิ่งที่ตั้งแต่ในเทียอย่างอีกเขาสอนสื่อชาติเราฉันจะให้เจ้าตัวตุกมอนั่นเอง Eagle Mountain Casino เนี่ย Porterville เทีย Club One Card Room Casino เนี่ยเราใช้ downtown Fresno เทียจิตตั้งแต่ Table Mountain Casino เนี่ย Bryant ฉันจะต้องเจอจีเชียให้เดี๋ยวต้องมั่วเกิดแต่ฉันละเยเช่วันที่ตั้งแต่เราตัวเช่ฉันจะอยู่ตัวชาติเจ้าลิจ่าแต่
tên đầu thia tại vì mà lấy tàu mốc cơ họ giờ sẽ được sáng mua xí này chị nhớ món nó win casino nhớ Albury tại vì nó chỉ lấy cơ thầu này nó và trồng tu nữa nè chỉ lấy cơ tiền cầu cho gì tăng sinh gió thầu sinh gió chỉ thầu trồng tu nó mà giờ ít tầm mỏ chỉ thầu lấy cơ đỡ này chị lấy yo mua lúc chờ đỡ tu thia rùa chua tên đỡ cọ sinh gió cho mà các bút sẽ được mua thì chỉ kỳ các mỏ này chỉ ít tầm mỏ tiền cầu gì tăng sinh gió này giờ thì tiền một trong món nó win casino chỉ ta đi đâu có số sự tận đây là thiệt hay là này sẽ được hay tiệtแต่ฉันน่ะซื้อไปเสด็จจะมีตุ้มมีหยวดเสด็จตรงยอดต่อว่าเจแต่ฉันมา Governor Gavin Newsom โตเราไม่ใช่ถามจริงๆจนทุก Tuesday นึกบอกเต้าให้เดียตันเต้นอนเต้เจ้าจะเช็คกันเต้ายกเกอร์จอกิส summer เช็คเสด็จจิตก้าหมู่เขาลือเลยเทียนี่จะเต้าคงเทียนี่จะเต้าไฮจะเช็คกันเต้าให้เดียเกาะเต้ามุกเกอร์แต่ฉันเต้าลีเนี่ยเต้าก้าที่เต้าลีเนี่ยสาซื้อน้ำมันเชจะเช็คกันเต้าเลยจิตก้าขี้ก็จะเนี่ยจีต้มบ้าเราชั้นเต้าเทียจิตาลินเต้าเนี่ยเราช่วยเจ้า2.2%แต่เป็นจะเจ้า point online จะเสด็จตู้หลังใช้โลกันเต้าเนี่ยเจยิ่งยอดอีกคอให้เดียเลยเกิดต่อว่าเจตัวเลยซื้อวีเดียมัวตัวกัมมอเนี่ยเนาะ coronavirus เต้าย้อนจงจะเจอกันเต้าจะมัวจ้องหมอตัวเนี่ยจะมีตู้มีหยอดเทียแต่ชีเจ้าเลยเนี่ยปอเนี่ยเจยอดอีกคอเสด็จจุดตัวตีไทยอยู่จะมีหยอดนอนเนี่ยเจได้เจ้าลูกจะกันเต้าเกิดจะ summer จอนั่นแหละเจแต่ฉันเนาะเสด็จจุดตัวเต้าตัวจะสอสื่อเจ้าก้าเราชั้นเต้าเทียหูจะเจอกันเต้าเทียอย่างนั้นกูจะในมุนจีเสด็จจะตัวละตัวอีเปลี่ยนของกูมาดักการหล่อเทียจะชอบไปขอเต้นนะtrong xemตัวนี้จะย้อนกูที่นักการจากตัวนี้เสด็จนุ่งหนอเกศยาอินุจังจังเทียตันทอเสด็จย้อนหนอชื่อตัวมุชื่อชีย้อนตัวต่อเนี่ยนอไปรู้เรื่องจอตัว Fresno รู้สิที่ฮอมองยูเซทีวีตัวเนี่ยนอไปกงตัวเสด็จเทียหายใจตัวขอเกชล่าตัว emergency จะตัวเธอย่อ Mayorly Brand ยาตัวย่อเมืองตัวลุ่นตัว Fresno นอเทียตันตัวจะ City Council Member จะเสด็จแล้วตัวเจ๊จีเชียให้เดียแต่ฉันก็ซื้อสากอกแค่ตันตัวไปจ่อไปสั่งตัวลุ่นตัว Fresno นอให้เดียปีเจ้าถออีตั้มมอตัวนู้น Wednesday เนี่ยจะยามอนนอนะถอเนี่ยก็อ้อแต่งถอวันนี้นะอีตั้มมอนเตอนะจะย่อให้เดียก็เนี่ยนะเสด็จตัวย่อเนี่ยจะว่าเนี่ยเจมัวชัวร์all of วันที่ตอนได้นอนนะจะเจอเลยคันเตอจีซับก็เสด็จทอเต่าเต่าเทียก็เสด็จย่อเจอ้อวันที่ Mayorly Brand ให้เดียขน้อยอีคอสาก็ไปชิเธอเนี่ยนะเสด็จจ่อเชียวีให้เดียเสด็จย่อโดยเสด็จว่าเจนะเจที่ลีป้าเต่าให้เดียก็เสด็จจิตเขากี่กัมมอเทียขน้อยอีคอเชียเดียเลยคงเลยยมัวตำรวจเดย์เนี่ยค่ะเดีย voluntary plan นะมาอยู่จุดตัวอวยตัวแข่งซื้อเดียขน้อยก็ชิป้าก็เสด็จจิตเขาชิกี่ตัวกัมมอซื้อเนี่ยจ่อหลู่เราไม่ให้น่าตัวเสด็จจิตไปให้เดียก็เนี่ยย่อเจall of วันที่ไปคงเนี่ยเต่าเต่ามุชันเต่ามัวชีเต้นเต่าเทียแต่ชิจิตเขามัวเจติ้งทางนี้เต่าฟีจิตทางนี้เต่าอีจ่อวันนี้เนาะคือจะ business อาชีพเต้นเต่าลาลัวนะเจจะจ้องวันนี้เนาะตัวติ้งทางเลยยังจะขี้เลยจะลาลัวตรงนี้เสด็จเทียลีอยากลีจะด็อกเตอร์โลจะคอนเนียโลจะเชิญเนี่ยมันอยู่ชั่วโลแต่อยากรองลิงเต่าเนี่ยเจเลยยังจะขี้จิตทางนี้เต่าเนี่ยจะคืออยู่ร้อยอยู่หมอนออยู่ง่ายนอนน่ะหรอเลยยังจะขี้จำเป็นจะขี้ดันเต่าจะเชิญเลยเนี่ยมันชกขึ้นเยอะโลติงก็จะซาgas station มันอยู่จ่อโลเต้นเต่านะดันเต่าเขาเชิญจะขี้แต่ฉันมันย้อนจงอยู่จุดเต่าให้เดียอยู่จุดมูยอดเด้ดูเนี่ยอีตัวติ้งนั่งจิตชอยอดจะเจเลยซื้อเขาหายใจเราจะคือว่าเจ้าหมอนอเนี่ยจิตชอบมูจ่อหัวมูนอเสด็จมูโอหรือเอ็งกามูอยู่ว่าอยู่เจอยู่มันนอซื้อเขาอยากจะเชิญให้เดียเนี่ยนอสาทอก่อนเนี่ยมกเกอเทียนมาอีอย่างนี้จันเจียมเสด็จยิ่งจ้องมูชี exercise โลมูจะห้องเสน่ห์โลมูจะเชิญลิ amusement park ลิได้ zoo เต้นเดอโลมูจะบาร์โลจะ night club โลมูจะอยากให้เดียเนี่ยนอว่าอยู่ว่ามูมันยิ่งจ้องเนี่ยนะเจสาทอก่อให้เดียมัวเตาเกอเทียนเนี่ยจะน้อยจะหลุดหลอนแต่ตัว Mayorly Brand เรามูหายตัวเสด็จเจเจอลินุ่งนอเกซื้อมัวลิออตัวที่เนี่ยมัวกัมมอนเนี่ยจะลุ้นตรง Fresno นอยอดชา Fresno County มัวออตัวซื้อก็เสด็จจิตชอนชัยเทียสาก็เสด็จปีแต่ฉันนอเกซื้อแต่เจ้าลิCity of Fresno แต่เจ้าเด็กก็ยังเจ้าลิซื้อแต่เจ้าเป้เนี่ยนะตีไทยตัวเสด็จเลยแต่ฉันมาก็เสด็จย่อเนี่ยจะว่าเจนั่นแหละชอบเต๋อ
all วันที่ตอนได้นอนนะนะเจจะสอนเลยรู้ว่าไปถึงตัววันที่ไปอยู่อีจอเนาะเจคนน้อยอยากจะรู้หลอนแต่ตัว mayor หล่อเจมอง USA TV ต่อไปกล่องเทียให้เจ้าตัวขอแล้วยาวไปหมู่ตัวขอ press conference or emergency meeting เนาะนะเจกูย้อนในหมู่กล่องตัวขอไปถ่ายตัวละหมู่ตัวในใช้เทียไอ้ก่อให้เดียนย้อนเจ้าเนื้อยากเก่าอ้อแต่งเท่าอีตามมอตัวนู่ Wednesday นะเจอยากมอเนาะนะเจก็อยู่ย้อยอยู่ว่าอยู่เจอยู่จีทัดเต่านะเจชอบหมู่เต่าตัวจงเต้นเต่าไอ้อ้อวันที่จอนั้นนะจะรู้ไปถึงตัววันที่ไปอยู่อีอยากให้เรียนเอาตรงนี้จะจ้องในหมู่ใช้แต่วิดีโอเทียในใช้ตาลินเต่าในเจนย้อนเจ้านั้นมอง USA TV ย่อในช่องทีวีไปมาเจ้าสอสนจีตอนนี้เราตรงนี้เทียFresno downtown เขาไปรู้ City Hall ตัวหมุนห้องนอนกูอยากให้เขา emergency เรามาจอดไปตัวไม่เยอะห้องนอนเที่ยงเราจะ council member แล้วกูอยากเรามาถัดซอดตรงเด็ดตัวก้ามอ coronavirus นะเที่ยงอยู่อลิจากกับไปเซลิชิชังกับเสด็จเซลิชิชังกี่เดือนเดินนั่นเจนี่เขาใช้จุดที่ตรงนี้นะกูเขาจะในหมู่เที่ยไปเขาหมู่ลงเช่ไปจอว่าลิไทยจอเนี่ยไปรู้จอนะเขาหมดแต่อยากได้จีอยู่เรามาชังกับเราสิรู้หาเพียอยู่ตรงลิจากเรามาจอดไปจอตั้งแต่เสด็จเนี่ยเราไปลุ้นจง Fresno นั่นแหละเจขณะกูเนี่ยเราไปรู้จอ Fresno แต่กูยังจะจ้างเนี่ยเราเขาไปมองอยู่ในทีวีนะกูเขาจะไปเสด็จหมู่กงเราไปจะไม่เยอะที่จะ council member ที่เช่หมดแต่อยากได้จีอยู่เรามาชังกับเราไปเสด็จGood afternoon, everyone. Are we ready? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Thank you all for coming today. When I stood here on Monday with the mayor to declare the state of emergency, we made it clear that we would fulfill our oath of office and protect the health and safety of our entire community. Today, I believe we are fulfilling that oath by taking the difficult but necessary action of declaring a shelter-in-place order across the city of Fresno. At this time, Asia and Europe are on lockdown. The coronavirus is in all 50 states, 37 of which closed their school districts. In California, 8 million residents are living under a similar shelter-in-place order. The federal government has been clear with us. They expect us to take immediate protective measures to flatten the curve of infection and to do what's necessary to avoid overwhelming the healthcare capacity of our system. Our governor has signed several executive orders that give us the tools to achieve this goal. This leaves a critical responsibility and the next steps to our local elected officials. That step is action. Fresno cannot pass the buck. As President Truman so clearly stated, the buck stops here and with us. Our city manager, our city council, mayor are owning the responsibility to take surgical action so that we can save as many lives as possible during this pandemic. The more infection cases we prevent, the less we stress our delicate healthcare systems of clinics and hospitals, and the better they can do their job in saving lives. We're painfully aware of the wages and jobs that this will cause at the national, local, and in our neighborhoods. But our priority is to ensure that the pandemic does not result in preventable loss of life. One life that we could have prevented is one too many. On a personal note, I'd like to tell you that this is not just a policy decision for us. It's not an easy decision. All of us are impacted by this personally. I'm a father. My kids have lost their school. As a son, my parents are both vulnerable. They're both stuck at home. My youngest sibling lost his hourly wage job. My older sibling has shut down his business because of this pandemic. This is a decision that's real, it's painful, and it's difficult. But our job is to make sure that we look out for the health of the whole city. With that, I want to thank the mayor for his courage in leading our whole valley in our city in this difficult time, and for the council for their thoughtful, deliberate
discussions and their collaboration with the county officials. We just finished a meeting with the County Board of Supervisors and the other county officials, and we are trying to move as thoughtfully as possible. And so I'm grateful that we have the mayor that we have today, who's working with everybody on trying to move us in a way that prevents the loss of life. Mayor Libran. Good afternoon, and thank you all for being here today. I will repeat what I said on Monday when I declared a state of emergency, and I'll just say that this is the biggest decision any of us have ever made in our political careers, and it has profound implications, life and death implications, so we all take it very serious. And I know this is an anxious time for all of us, and the situation seems to change by the hour, but I want everyone to know the leaders here today are doing everything we can to help guide our city through this crisis. Myself, the city manager, the city council, and the employees of the city of Fresno are completely united in our actions. More than anything else, I ask the people of Fresno to remain calm during this highly unusual, confusing, and stressful times. We're all in this together. Please understand that if we do not make these decisions lightly and they are made with abundance of caution, the better job that we do now in containing the spread of the coronavirus, the faster we'll be able to recover and the faster we will be able to return to normal lives. This action we are taking today is for the sole purpose of prevention. Prevent more people from coming down with the virus and to protect the lives of our most vulnerable citizens. Therefore, effective just after midnight tonight at 12:01 a.m. Thursday, March 19th, we are issuing an emergency order calling for the people living in the city of Fresno to shelter in place until midnight, Tuesday, March 31st. The purpose of this order is to make sure as many people as possible in Fresno isolate themselves and their family at home while still allowing you to take care of the basics of daily life, including picking up your groceries, doctor's visits, and the like. We're also asking everyone in Fresno to practice social distancing as much as possible. Stay 6 feet away from other people, and when you go outside of your home, we also urge everyone to wash their hands for 20 seconds, and if that is not possible, use hand sanitizer. This order is being posted on the city's website with details for our people with details on those people whose work is essential to the functions of daily life, and those businesses which are encouraged to stay open with social distancing modifications. We ask our media partners to help us deliver a clear and simple message to the people of Fresno that we hope we have provided you with the information you need to do just that. Please join us in asking for calm. We are working with grocery stores to make sure everyone in our community, particularly people over the age of 65, disabled, and health vulnerabilities, have access to groceries and the staples of life. We plan to provide complete details by 5 p.m. tomorrow. There are plenty of groceries and food for everyone, so please just take what you need for your family. Also, please please join us in letting everyone in our community know that the faster we practice isolation and social distancing, the faster we can put this deadly disease behind us, and the faster we can recover personally, emotionally, and financially. I know what we are asking you to do is a burden, and not something I ever expected to be doing. This virus is too serious to do anything else. Please join us in beating the coronavirus by stopping its spread starting at midnight tonight. And with that, I'll introduce our next speaker, Assembly Member Dr. Joaquin Arambula. I thought it was incredibly important for me to be here today and to support our partners at the city who are being courageous and showing real leadership today by helping to protect our communities.
I wanted to talk about this emergency on two fronts, if I can. First, the health and safety aspects that this unprecedented crisis will have on so many members of our community. But I also wanted to talk about the economic impact that this has and is to come. First, I want to share with you what are the latest numbers regarding COVID-19 from as of Tuesday per our state public health officials to really set a ground for where we are now. As of the morning of March 17th in 2020, there have been a total of 472 confirmed cases for the state of California. 82 of these have been travel-related, 75 person-to-person, 98 community transmission, and 193 are currently under investigation. There currently are 11 deaths for the state of California. In terms of hospital capacity, as of March 15th, there are 74,000 hospital beds at 614 facilities. That leaves us a surge capacity of 8,661 beds that we currently have as of March 15th. There are 11,500 ICU beds, both including pediatric and neonatal for the state of California. There are 7,587 ventilators, and we recently have purchased 900 more ventilators to help us to meet our needs. We have a minimum of 750 new beds, which will be added to surge capacity by the end of the week. I came today to tell you that the state of California is doing all it can right now. On Monday, the state legislature approved Governor Newsom's request for an immediate $500 million and up to $1 billion to fight the spread of the COVID-19 virus through a range of measures that include reopening healthcare facilities, acquiring more medical equipment, providing hotel rooms for the homeless, and assisting nursing homes and other facilities, funding strike teams to support seniors who are in isolation. When it comes to health and safety, I've seen as a doctor what happens if we don't take the necessary precautions to fight it. So each of us must do what we can to protect our families and our most vulnerable communities, including our elderly and our immigrant brothers and sisters. I urge you to follow the guidelines set before us by the Center for Disease Prevention and to continue to practice the hygienic measures that we have all been reminded of in these past weeks. If you're 65 or older, please isolate yourself at home. That same holds true if you have certain chronic health conditions. And I can't emphasize this enough, but practice social distancing and work from home if you can. My own office is working remotely, but we stand ready to assist those who need help. You can contact us through our phone numbers, visit us by our social media platforms, or by emailing us at our website, www.a31.asmdc.org. And I do need to say this about social distancing. Many people are doing so, but I am greatly concerned that not everyone is taking this seriously enough. This week, for example, we saw disturbing videos of crowds in Florida during spring break, as if nothing was happening right now in this world. I need to remind you that you may not experience symptoms of COVID-19, but you can be a carrier. You can spread this virus to your parents, to your grandparents, and anyone else you come in contact with. Please don't be complacent about what is happening. We are currently battling an epidemic and a pandemic that is spreading across our world. Now I want to talk about the anxiety regarding what the coronavirus has done to our local economy. I know that many lives now are drastically different from what they were just a week ago. The actions that the legislature took on Monday recognized the hardships triggered by this emergency,
and we are working to make sure that assistance is available during this crisis and after it's over. On Monday, for example, the Small Business Administration approved an economic disaster loan assistance declaration for the state of California, which makes loans available to small businesses and other entities. Many counties have already declared a state of emergency to be in line for these types of funds. Fresno County, however, only did so yesterday, and unfortunately will be at the back of the pack. I want to applaud the city of Fresno for stepping up and taking actions to protect its residents. I also want to thank Governor Newsom for his leadership as well as his initiative shown by the Department of Public Health and our other state health experts. And I want to immensely thank those who are on the front lines. As an emergency room doctor, I know how important it is that our nurses, our technicians, our physicians, those who continue to still show up every day, receive the appropriate amount of respect and appreciation from our communities. They are putting their own lives at risk to help take care of the most vulnerable in our communities, and I think we have to make sure that they understand how much we need them and appreciate them. Right now, we must focus on the health and safety of our communities. I urge everyone to follow the directives of your local governments as well as your state and federal governments. Seek updated information from those official agencies through their websites and our social media platforms. Finally, be vigilant and considerate during this emergency. Volunteer if you can help those who need assistance and support. We have to make sacrifices for the greater good, especially to protect the most vulnerable amongst us. Together, we will get through this. So we'll take questions now. First of all, what was the vote and what was exactly the second? So the administrative order was approved and signed by the city manager under the powers granted to her by the city council as the director of emergency response during the declaration of disaster and emergency. So there is no requirement for the council to vote on it. As she makes administrative orders, we will routinely ratify them as a council as it is necessary by our charter. People who are watching at home, what you're really asking them when you say to shut? We're asking the members of the public to, as much as possible, to stay at home with your family and only do those trips necessary, like going to doctor's appointments, picking up groceries, and so on, to isolate yourself from the spread of this disease. And we've seen it in so many cities and countries across the world in the last couple of months. It starts out benign with a case here and a case there, but rapidly escalates exponentially. So we hope this is through March 31st, which is 2 weeks. We'll reevaluate on March 31st. And our goal is by doing more assertive actions now, we can shorten the duration that we're going to have to take these burden of staying home, not going to work, and so on. So there's no easy path, and it's going to be painful for all of us, but we're all in it together, and the city leaders here are doing the best we can to save our citizens and contain the spread of this virus. Are there any businesses that will mandate any votes? No, basically there's a long list that the city attorney has, and it should be posted on our website, of exemptions, healthcare, public safety, businesses that provide the food chain. There's a long list of businesses that are exempt from this order, and we're trying to make it as minimal as possible while at the same time protecting the citizens of this community. Are houses of worship, people who go to the temple, church?
they're subject to the 10-person and social distancing. So this would apply to funerals, to weddings, so you can imagine this has a big impact on our community, but everybody is facing the same restrictions, and the sooner we get out of this, that's our goal, to get returned to normalcy. So it's going to be tough for the next few weeks. Safety applies to places that sell firearms? Pardon? They are, under this administrative order, they are closed. And why is that? Because they're not deemed essential businesses or services. How do you find this? Well, I'm going to get, that's far enough. It's, well, the problem across the state, the problem across the world in many places is a lack of testing. We simply don't have the capability to test. So if there's only 2 people out there now, there's probably, based on other experiences, probably hundreds of people out there. Maybe Dr. Ramya can address that. Let me make sure I have the appropriate distance, but I think the term within public health that many are trying to really address with policies that are before the county and city are to flatten the curve. And if you don't know what that is, I'd look up the Twitter handle. You may want to look at the graph that's behind me on the left. Essentially what it is we need to decrease the number of people who are sick because we have a capacity within our healthcare delivery system. We only have so many beds. We only have so many ventilators. We only have so many ICU beds. And we have to have real conversations about how many people can be sick at the same time. The measures that this city is taking are to help us to flatten that curve and to decrease the spread that is exponentially growing as shown through other areas around the world. And if I may, you know, we've been working in consultation with the County of Fresno, and before coming here, we're a little late to start the meeting because we were meeting with the supervisors and some county officials, and what they informed us was that of the approximately 1 million residents in the County of Fresno, only about 200 have been tested so far. So like us, they expect that there'll be more folks who are infected and carrying and not showing symptoms, and others who are showing symptoms that haven't been tested. So we all acknowledge that so far we have 2 cases until they update the numbers, but our goal is to try and avoid more people being infected and sick all at the same time. And I would like to say something, if I can, too, since everybody's already spoken. First of all, I personally want to thank all the doctors, the nurses, the first responders on the front lines fighting coronavirus and actually saving American lives. And I want to thank the grocery workers and delivery workers and truck drivers for keeping the shelves stocked and essential supplies delivered. And I want to encourage our residents to support our local residents across the food industry by continuing to order takeout, utilize their drive-through, and their delivery services. Everybody has a critical role to play. But I want to encourage people, there is a CDC and guidelines, and you can go to coronavirus.gov and find out exactly what the guidelines are. For example, they tell you, feel sick, stay home. Children are sick, keep them home. Anyone's tested positive in the family, everybody should be checked. If you're older, obviously, we want you to stay home. If you have a compromised system, stay home. Again, read the guidelines. They're very clear. And I want to say, you know, FDR said many years ago, we have nothing to fear but fear itself. And people have been frightened. Rightfully so. There hasn't been a lot of information, but it's important to keep context. It's always important to keep context. We have people who get the flu every year, 36 to 51 million people. There's 22 to 60,000 deaths every year. We don't shut down the entire country over that. I understand this is different, and this is serious. It's a pandemic. We need to take it very serious. But it's important not to live your life in fear. Now, my concern about this emergency order, and I supported the emergency order earlier this week, but my concern about a shelter in place is we still don't have enough data. We're waiting for data from the county. There have been 2 people who've been confirmed. Those 2 people had left the country and came here. I'd like to see more data. Fresno County has not declared a shelter in place yet.
The city of Clovis has not. I would like to see us be more coordinated in our efforts. And I know we're waiting for more data. That's important. We should be responding to data. I'm concerned that in this order, the homeless are exempt. Now, why are the homeless exempt? Why are we telling our citizens to be sheltered, but we're letting our homeless, many who are involved in drugs and spreading disease, and they're exempt? That's completely unacceptable to me. They should not be all along our streets, outside our businesses, on the sidewalks, in embankments, while we're telling people to stay home. That message is completely inconsistent with health, safety, and welfare. Now, the non-essential businesses, the way we have this set up now, you can go to Clovis or you can go to Fresno County. That doesn't make a lot of sense. We ought to have a coordinated effort. And I really am concerned about our businesses, our small businesses, our workers that we've shut down. We shut down restaurants. People who live paycheck to paycheck are now out of a job, and they have to pay the same bills. And government workers, and government elected officials, their check always comes in. And I'm concerned about that person who has kids at home, has to pay for child care, has to meet their medical bills, and we have basically put them out of work. I'm all for the social distancing. I'm all for proper hygiene. We need to encourage that. We need to get a handle on this, but we need to always be sensitive to the decisions that we're making. And, for example, I know that the Elbow Room is shutting down. There's 70 employees that are losing their jobs. Those are real people. That's one business. And that's not including all the other businesses that we're shutting down. So I think this ought to be driven by data. If we look at the South Korea model, they test, they monitor, and they self-quarantine people who have symptoms. They don't tell people not to go to work. They don't shut down the entire economy. And they've been very successful at reducing the spread of coronavirus. So we need to do a better job, obviously, at testing. We've been behind the curve on that. So we've got to get better at that. But I think being critical of the county is the wrong approach. They're trying to get a handle on it. I know all 5 county board of supervisors, and they take their jobs very seriously, as does the CAO. They're working closely with our city manager and along with the city of Clovis. So I think coming here and criticizing them is the wrong approach. And I know they're doing a great job. So we all have to come together. We can't let fear rule the day. Let's prevent this. Let's remember, we're Americans. There isn't any challenge we don't meet. There isn't any challenge we don't overcome, and we will overcome this too, working together and having real data, real knowledge. Go to coronavirus.gov. Learn what you really need to do to protect yourself, and let's not let fear rule the day. Thank you, Councilmember Butterfield, for your thoughtful comments. Mr. President, I'd like a moment, please. You'll have a quick moment, and then we will conclude this meeting, and we will take questions, individual interviews after that. Thank you. I want to make it very clear with my colleagues up here. We've been working nonstop with the mayor for days on this issue. We are unified. We are working closely with the county and rural communities on this, and we are united. This is not a time for political speeches. This is a time for unity. Now, my family, I don't just rely on a government paycheck. My family for 41 years has had a small business. We've been closed since Friday, and we chose to do that because we're willing to make the sacrifice for this community. The decision to be able to shut down a business is a very, very serious power, and it's not taken lightly. It's a hard pill to swallow, but we are committed, and we are looking at data to make sure we can make the responsible decision for the public. We are committed to doing that as your council, and again, we are unified. It's about unity and not politics right now. Thank you. Thank you, Councilmember. With that, we adjourn the meeting at 2:07. Yes, the meeting's officially adjourned, but the mayor still has the floor with the reporters. I just want to say I respect the words of Councilman Butterfield. I've struggled with this myself, but we are dealing with an extraordinary resiliency in this virus with an amazing ability to exponentially expand, I think, like anything we've seen before.
And the test is what level are we too little, or what level are we too much? I don't know where that is exactly. I don't think anybody does. But based on what I've seen, one day could literally mean thousands of lives, hundreds of lives. So I want to do what I believe, and it's, again, I respect both sides of this deal, but we're all in this together. We want to get through this as soon as possible. Thank you. We'll be available for one-on-ones, Dr. Robbie, to have available information on the website as soon as we can. We'll also publish the executive order and a couple of other executive orders that are personnel related in the coming minutes, but we appreciate everybody's patience. Fresno.gov for more information, and 311 if you need to call specifically for any services that the city may provide. Thank you. Okay, nhớ trong đấy chúng này chỉ cái tiếng cha sẽ là này cho nhớ tàu vào tàu Geena thì là của nhân dân trái bên phong USA TV nó nói về cụ tổ mua ý họ kế sĩ thả nhớ họ bên trong Fresno the city hall nữa nhớ họ Fresno city hall bên cụ từ mấy giờ thiên thọ bên cho council member tên là tí sĩ cụ là một mấy họ cho là một khe là bên sẽ là tên là tí sĩ thiên là cho nhớ là quý sáng là cụ giờ bên tổ council member nhớ là nó thiên. Now I know that there's many things that has been said. Of course we will hear all that too, but at the same time because I know in our community, like I said earlier, because we do have this full-moon funeral for people now, if we're going to try to kind of like lessen the number, is there any message that you or the city wants to also, let our community know about that? Our message is very simple, especially in Hmong funerals, when we have a lot of our elders there, they're vulnerable, and they're the people who are going to be the most exposed and at risk for this coronavirus infection. So we want you to make sure, please, just limit 10 people at a time, even if it's in groups, and just add more spaces in between you. So it might be you sit 2 seats away from somebody, but the goal is to make sure that more people don't die that is necessary. So we want to keep people safe. Okay. So nếu cũng các chế độ nữa còn theo vì thế nhớ bây giờ chế sẽ tên là bây cũng những chúng tên là cũng xã cả bây ở tên này còn chơi rồi tên là ok cả bây chủ xã cả đấy rồi chỉ xã phố cả bây giờ tên này là tàu plà tên cho xuyên gì thế nữa. Now is this now the other thing is about have people shelter in the home starting of course Thursday until so now does that mean people go to work? Are they still going to work? So for those people who have a job that's necessary, like if you're working at a farm or you're working at a chicken plant, those are jobs that we still need you to go to because we need people to be fed. If you're working at a grocery store, you keep on going to those jobs. If you work at a mechanic shop, those are all important jobs. So please check. We are making exemptions for the people who need to make sure that we get to where we need to, our doctor appointments, our grocery stores, our pharmacies. But for those who don't need and don't work in those jobs, we're asking you to stay home for the next 2 weeks. Okay, so now since some of the employees going to be staying home, how is their pay is going to be like? Do you have any idea? At this point, we know that the federal government is going to be able to give some unemployment benefits for everyone who's impacted, and they're also working on a tax initiative to be able to give people checks in the next 2 weeks. So we do expect some help from the state and the federal government, but in the short term, it is going to mean less money for people, so we need them to prepare for that. Okay, well, thank you very much. Thank you. Okay. Oh yeah, that's right. That's right. 但是呢，别上班了，那别我这说录取了，所以呢，就可能就估计一考的3个时段的哈，8参加的话那天。